Tahukah kamu, burung hantu adalah pemburu malam yang sangat hebat. Burung hantu bisa melihat dengan sangat tajam meski dalam kondisi gelap. Uniknya, burung hantu tidak bisa menggerakkan bola matanya, tapi lehernya bisa berputar hingga 270 derajat. Bulu sayapnya yang lembut membuat terbangannya nyaris tanpa suara, sehingga mangsa tak menyadari bahaya. Pendengarannya juga luar biasa tajam, bahkan bisa mendeteksi mangsa hanya dari suara kecil. Karena kemampuannya ini, burung hantu sering disebut sebagai penguasa malam.